Karai Kasang hta sha shi shamyet shanat ai, Karai Kasang hpe shu sha kamhpa manoi manat nna, Yehowa kaw galoi mung akyu hpyi ai lam hta e hkawm sa let asak hkrung ai hkawhkam re ngu hpe e chye lu ai. Shawng ningnan Karai Kasang wa a chyeju hpe e shakawn ai, dahpawt rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu, mungga ga baw hpe hpyi ai hte maren dik tsup lu ai asak hkrung lam, Chyum laika hpe hti na re. Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 7, nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai. Anhte ndai Chyum ga gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe e tsabyi ru madung hta jung noi na ga shadawn hpe tsun ai ahkying aten hta e tsun ai ga rai nga ai. Ndai tsabyi ru madung ga shadawn gaw Madu Yesu tsun ai ga shadawn ni law law hta e hpang jahtum tsun da ai ga shadawn re ngu ai lam hpe mung anhte chye lu ai. Madu Yesu gaw shi a sape ni hte rau ntsa gawk kaw e ga shaka ningnan lusha jawm sha nna Getseman sun de pru sa wa ahkying aten hta e, Yerusalem mare nawku jawng chyinghka kaw e mawn tawn da ai tsabyi ru madung hpe e mu ai shaloi, ndai tsabyi ru madung ga shadawn hpe e Madu Yesu tsun ai lam re ngu hpe e chye lu ai. Hpa majaw rai ta ngu na anhte yu ai shaloi, Madu Yesu gaw gade n na yang, shi rim hkrum sana, si hkam ai lam hpe shi hkrum hkra sana re. Shi rim hkrum nna si hkam ai ahkying aten hta e sape ni dumbru dumbra ayai aya rai mat na hpe e Madu Yesu n ra ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hta jung noi nga na matu, ndai tsabyi ru madung ga shadawn hte e shi a sape ni hpe e shadum jahprang ai lam re ngu hpe e mu lu ai. Ndai ga shadawn hta Madu Yesu tsun ai lam masum nga ai. Langai hta e Madu Yesu hta jung noi na lam, lahkawng hta Madu Yesu a ga anhte hta jung noi nga na lam hta e, masum hta hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte hpe jaw ya na, nga na Madu Yesu ga sadi jaw tawn da lam hpe e anhte mu lu ai re. Dai ni Madu Yesu hta e anhte gaja wa nan kamsham ai myit hte anhte jung noi nna, Madu Yesu a ga anhte asak hkrung lam hta jung noi ai rai yang, anhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe e shabyin ya na, shaman ya na re, nga na Madu Yesu anhte hpe e n-gun jaw da ai mungga rai nga ai. Kamsham ai myit hte akyu hpyi ai lam gaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Wa kaw na laklai dik ai atsam kaba ni hpe tatut mu mada hkam sha lu nga ai. Akyu hpyi ai lam gaw masa lam ni hpe galai shai kau ya lu ai lam ni law law nga ai. Myit mada shara htum mat sai zawn re ai rai timung, akyu hpyi ai shaloi, masa lam ni mahkra galai shai hte, myit mada shara ningnan hpe e Karai Kasang gaw bai gaw gap ya lam ni hpe e anhte mu lu ai re. Chyum laika hta e anhte akyu hpyi ai a majaw, ndai kaw e shanhte asak hkrung lam gaw laklai ai lam, chyeju ni, mauhpa lam ni law law hpe hkam la lu ai masha ni law law hta e, anhte asak 15 ning bai jat ya hkrum ai hkawhkam Hezekia lam hpe anhte 2 Hkawhkam Labau daw kaba 20 kaji 1 kaw na 7 hta e mu lu ai. Ndai hkawhkam Hezekia gaw asak 39 ning hta e shi grai machyi kaba hkrum ai. Dai majaw, shi a machyi ai lam gaw si machyi rai sai lam hpe e, Karai Kasang gaw myihtoi Esaia hpe shangun dat nna sa tsun shangun ai. Dai majaw nang hkrung lu na ndai, n rai, si na ndai, na a nta na dinghku lam hpajang da u, nga na Hezekia hpe tsun ai. Dai ni si sana re, nga na tsun hkrum yang, shinggyim masha ni kadai mung kabu ai lam n nga ai. Dai hte maren Hezekia gaw grai myit n ngwi n pyaw hte e shi shakum de yawng na hkrap let shi Karai Kasang kaw e akroi anoi kyu hpyi ai. Yehowa e, ngai gaw na a man e kangka nna myit ding ai hte hkawm nga nngai rai nna, nang sharawng awng ai lam shagu hpe hkan galaw ni ai gaw dum ya e law, nga na shi Karai Kasang kaw e aja awa akroi anoi shi yawn madai let akyu hpyi ai. Shaloi Hezekia a akyu hpyi ga gaw kalang lata Karai Kasang kaw lawan dik ai hku na hkrang ai ai hte e, Karai Kasang shi a kyu hpyi ga hpe madat ya lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw Esaia gaw Hezekia hpe sa tsun da ai, nang si na re nga na sa tsun da na, mare ka-ang pyi re n du yang, Karai a mungga gaw shi kaw bai du nna, bai nhtang u, Hezekia hpe e sa tsun u, na a akyu hpyi ai ga ngai na ni ai, na a myi prwi ngai mu ni ai, nang hpe shamai ya na, na asak hpe 15 ning bai jat jaw na de ai, nga na, bai sa tsun shangun ai lam hpe e, ndai kaw e anhte mu lu ai re. Hpa majaw Hezekia akyu hpyi ai ga, kalang lata Karai Kasang kaw hkrang nna mahtai hkam la lu ai hte e, tatut Karai Kasang shi hpe shamai shatsai ya na asak 15 ning jat ya ai chyeju hpe shi hkam la lu a ta, ngu na anhte yu ai shaloi, 2 Hkawhkam laika daw kaba 18 kaji 1 kaw na 7 hta, Yuda hkawhkam ni mahkra hta e Hezekia zawn re hkawhkam gaw shawng de mung, hpang de mung, kadai nga na n re, nga na ndai kaw tsun da. Hpa majaw ta, hkawhkam Hezekia gaw hkawhkam Dawi zawn rai na, Karai Kasang a man hta dingman let hkawm ai wa re ngu hpe e chye lu ai. Shi gaw tsaw htum ai shara kaw na ndai n hkru n kaja ai Bala sumla ni mahkra hpe shi agrawp kau ai, htawm kau ai, Karai Kasang hta sha shi shamyet shanat ai, Karai Kasang hpe shu sha kamhpa manoi manat na, Yehowa kaw galoi mung akyu hpyi ai lam hta e hkawm sa let asak hkrung ai hkawhkam re ngu hpe e chye lu ai. Karai Kasang hte n daw n hka asak hkrung ai, Karai Kasang a tara hpe atsawm sha shi madat mara let, hkan sa shadik shatup ai asak hkrung lam hta shi hkawm sa majaw, Karai Kasang gaw galoi mung hkawhkam Hezekia hte rau nga nna, hkawhkam Hezekia hpe shaman ya hte, shi galaw lam mahkra awng dang lu ai, ngu ai lam hpe ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang Wa anhte hte rau nga ai shaloi, anhte a akyu hpyi ai lam gaw, Karai Wa a mauhpa atsam hpe lawan dik ai hku na, anhte asak hkrung lam hta tatut mu mada hkam sha lu ai. Machyi ai kaw na hkam ja ai de, si na hkyen ai kaw na bai hkrung lu ai de, myit mada shara htum mat ai kaw nna, myit mada shara ningnan bai hkam la lu ai de e, Karai Kasang gaw anhte asak hkrung lam hpe e woi awn gawgap shaman ya ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang galoi mung anhte hte rau nga nna, anhte a akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang kaw hkawn hkrang nna, anhte asak hkrung lam hta akyu hpyi mahpyi mahkra Karai Kasang na ya nna, shadik shatsup ya lu ai asak hkrung lam hpe anhte hkam la lu na matu gaw, Hkristu hta ngang kang ai makam masham hte jung noi let, Karai Kasang a mungga hta e anhte galoi mung htep lahti hkan nang hkan sa let, Hkristu a ga anhte hta noi nga ai asak hkrung lam hpe anhte gawgap nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte tsun gun jaw dat ai law, Karai chyeju kaba sai.